Tikang pa ito ka, no? May rason, no? 15. Wala yan, ah. Wara pa it kapaparong, di, sing ira sunog. Ha? Wara pa kapaparong. Wara, kakulop asya naglalarab na, pero kakulop parang na-control, pero diri hira makakasiring nga under control na gud. Nga maka-fire out. Oo. Kay kuan gud yan, mahuraw. Gani, takay mahangin na didto. Pero kumuan hit iba nga nasyon, it na may mga ano, air assets. Magsisimba. May mga Participants. Yes, 13 minutos na nakalabay alas 9, 9:13. Mga kapatid, mga loyalista, DYS, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan, adi na kita magkakareunion na kalarakan, sumat istihanon. Tikang good morning, Eastern Visayas. Kirita naman an mga tag-Este, adton maghaharampang nga sumat istihanon, dinhi po iton programa iton iyo radyo, DYS Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan, sumat istihanon ngada hiton alas 10 yana nga morning, iton Abril 20, 20, Lunes nga adlaw. Yay, Lunes, full of energy pa kita hin syahan nga working day hiton yana nga semana. Didi ha amon nga syudad han Borongan, sugad han iba pa man nga dapit dinhi ha Region 8, ginpahat han aton mga ka-PCO, mga ka-RP, Eastern Visayas, mapaso daw gud. Didi naman ha amon nga syudad han Borongan, so an may mga lakad iyo, magdara hin panagang kontra hiton tikang hiton masirak nga suna ni Mister Sun nga magbalon hin tubig. Siring pa ni PAGASA, yana nga adlaw han Lunes, 20, April 20, mag-aantos daw gud la kita. Mapalo ha 39 degrees Celsius hiton didi ha syudad han Borongan, iton posible pinakahitaas nga temperatura. Pero nasiring man didi adton amon City Disaster Risk Reduction and Management Office nga dala la kita hiton pira. Pero paso da man hiya nga dala hiton 32 degrees Celsius. Didto naman ha bungto han Guiuan, iyay Ate Daisy, parehas da man, 39 degrees Celsius. nga temperatura iton maeksperyensya na naton didto, mga kapatid. Ngan speaking of Q1, aton makakahampang dinhi naman ha aton nataramdan pagkareunion ha Sumat Estehanon iton namumuno chief hit buhatan hit Bureau of Fire Protection didto naman ha Guiuan. Ada, makakareunion naton ha Kalarakan ha FB Live. Dida iton aton mga radyo, ha PBS receiver, dida ito ayo mga smartphone. Yes, sir. Ato, yes, sir. Juan Pestor, Senior Fire Officer, Sir Juan Pestor, Chief po hiya hiton Operation Section. Didto naman ha BFP, Bureau of Fire Protection, ha bungto han Guiuan, may kalabutan ini hadton sunog didto naman ha Homonhon. Ngan pinaagi ini kan Ate Daisy Lalusa Belizar. Ina niya pinaagi adto niya pakigkoordinasyon an aton didto mga kasugbong nga Bureau of Fire Protection ha bungto han Guiuan. Ate Daisy, istorya daw kami hini nga sunog. Sana fire out na in. Yes, kasamang Days. Yes, Ate Sok, magandang morning. Maupay nga aga hiton aton nga mga tigpamati, hiton Sumat Estehanon, pati na hiton aton viewers online, ha aton pan-Lunes nga edisyon. Tama ka, no? Makuha kita hin update naman. Bahin ini hiton nahitatabo nga grass fire. Nahitatabo, ha? Meaning ha going? Homonhon, Guiuan, Ate Sok. May-ada grass fire nga nahitatabo didto. Kaya adi, di papaso eh. Iya, oo, ta siluag na pa daman iton kuan, iton lupgop hini, ano, ngan aton nahibabaroan kun ano iton binubuhat. Okay, sige, i-try one more time. Kun diri naton makuha, tatawagan ta na la ni Ronian, diretso kita makadi naman hiton aton ikaduha nga guest. So, ini nga impormasyon la anay, Ate Sok, kay unong hini nga sunog naman didto ha Guiuan. Sumala han aton nakaistorya, yana gin-try kita hiton BFP Guiuan, kaya la, masyado daman hin ka-busy iton ira linya, dara na hini nga ira kuan, ira daman mga operational activities nga gindudumara, kasumpay daman hini, ano nga pag-apula, so busy daman talaga iton ira linya. So, nagbabakasakali la kita, kun diri naton makuha, at least may-ada ta la pauna nga impormasyon nakuha tikang kan Senior Fire Officer Juan Apesto. Hiya ini, ate, iton chief iton operation section iton BFP Guiuan. So, siring niya, actually, nagtikang an sunog dida pa hadton April 15. April 15. Oo, pero Miyerkules, iyo. Yes, oo, pero nahikuan ha ira, nahihatag ha iya. Nakaabot ha ira an impormasyon, 17 na, Ate Sok. So, ibig sabihin, nagdako na hiya, ano, adton kalayo, kay siguro an ira kahiniri nga diri ba mahiluag an kalayo, ano? So, 17, pagkatapos ngada kakulop nga adlaw, talaga padayon adton pagdako. So, adton nahitabo naman hini, iton kagurangan ini kaya didto, Ate Sok, ha kuan. Mga may panganib grass fire. Madukot, eh. Ta kay gipapasoi talaga it hiya didto iton Homonhon, ate, kay di ba isla hiya? Oo. So, an binuhat kakulop, ano, nag-request hi Congressman Christopher Sheen Gonzales ngadto ha Bureau of Fire Protection, ngadto hadton central office nga dada man iginpaagi an region. So, adton binaton dida, no, an pinaagi daman han Regional Disaster Risk Reduction and Management Council, nga kun diin hira na adton naghangyo tikang naman didto han Philippine Air Force. May-ada bucket, Ate Sok, it nga ngani nga igin-aalog nga tubig. Ano, tikang naman dida hiton dagat, ngan asya iton an iginsisinubo kakulop nga adlaw. So, maupay na la daman, Ate Sok, kay adton request ni Congressman Gonzales, ano, diretso daman nabaton. So, kinakulpan, mga dida, in, sige na aton operation. Pagtikang hadton an air assets an Philippine Air Force. Kakulop han kulop, Ate Sok. Kay kakulop la daman aton request, ano? Kakulop, oo. Sabado. So, pero nagtikang an sunog dida pa han a-15. Oo. Nahibaro adton mga taga Bureau of Fire Protection han Guiuan dida han Biyernes. 17, oo. Tapos naman, nakadto na, may-ada team nga adto, ano, iton Bureau of Fire Protection hiton Guiuan, tapos mga kuan daman, response team hiton Provincial Government of Eastern Samar, may-ada, ate. So, it naghihimo ngani it hira yana hiton nga mga hubang. Di ba, it nga mga hubang nga baga it paruging kakali para it kuan, it it sunog, diri na makatabok. Ano, so, asya it ginbubuhat, ano, hiton aton mga taga Bureau of Fire Protection, napapasubo talaga yana hira didto, ano. So, yana naman na diri naton makontak, ano, kay waray, actually, waray 100%, ano, pagpatapod hi Senior Fire Officer Pesto kay busy iton ira linya, busy da man hira yana hiton pagmalakaapula. Pero somehow, gidak-an na hi bulig, ano, hiton nga kanan kuan, air assets, air asset, ano, haton Air Force para makuan. Masubhan it nga sunog didto naman ha Homonhon Island. Correct, Ate Sok. Oo, kay imagine ha, nasiring pa gud, ano, nga it kahiluag, gaano ba ini kahiluag, ano, ini nga sunog? Aada na kuno hin 100 ngada hin 120 hectares. Imagine, Ate Sok, bisan la iton usa ka hektarya, di ba, haluag na iton hiya. So, iton nga 100 to 120 hectares nga hinahitatabo ini nga grass fire, Ate Sok, dida ha Barangay Pagbabangnan, Barangay Culasi, ngan sugad man iton Barangay Casiguran. Ngatanan, ano, mga nagpaghigra niini, ano, naghihigra ni hira nga mga barangay. Kay Ate Sok talaga, pag mapaso iton kuan, pag mapaso iton panahon, in gipapasoi talaga didto, gimamarai, Ate Sok, tapos bisan ngani iton tapo-tapo, iton tikang dida hiton tuna, ano, kay dara hiton mina, in kuan it hiya, in kun ha baga, madali talaga nga magdudukot nga madali magsarang kun diri talaga diretso nga mapuypoy. So, asya la ini aton nakuha nga info, ano, kay Waray pa katudlok an gintikangan han sunog. Waray pa, Ate Sok, kay ha pagkayana, prayoridad aton mga awtoridad adton kaapula. Pero siring pa, kakulop nga adlaw, di kita maaram, aton na kunta ato ipapakiana an kuan, aton na kunta ini ipapakiana adton detalye pa, no, kasumpay hini kun magpapadayon ba adton Philippine Air Force dida hiton pag-apula hini naman nga grass fire didto naman ha Homonhon, ano. So, diri naton makontak, ano, iton BFP Guiuan ha pagkayana, pero siring pa niya, daan adto nga nag-abiso kay kanina da man nautod ngani an amon da man paghimangraw. Kay may-ada da man tawag ha iya tikang naman ha higher up. Kasumpay la gihapon hiton. Pero somehow, Ate Sok, at least may-ada ba, may-ada progress. Ito nga picture. Oo. Kan courtesy han to. Han BFP Guiuan. Oh, ganun it hiya, no? Video, video iton hiya kanan BFP Guiuan. Okay. So, siguro pag bisan na la off air, makakakuha kita hin little update, tapos naman igapapahamtang ta na la ngada hiton aton mga tigpamati. So, Engineer RV, makadto kita ha oras para Base, hiton, ano, wala pa talaga magsabi kon na-fire out na talaga siya. Wala pa. Nasiring ngani nga ha ira pagkita control, pero diri hira natapod. Diri hira natapod, ano, kasi kailangan pa talaga nga pagburubligan, ano? Oh, pero kakulop gid, dako nga bagay adton gin-aalog, ano, hadton Air Force, adton helicopter ngani, no, nga asya an nagkuan. Nagsusubo. Asya an nag-iyap, iyap, iyap pa. Okay. So, paano yan, Engineer RV? Okay. Hira it matawag. Adto gin-forward na naton ngadto naman ha oras. Oo, para hadton na link. Okay. Oo. Ano naman nga pagtaga-oras? Ha oras naman, Ate Sok, okay. Nagkakakuan na kita, no? Kasi han last week pa ini nga schedule hin interview kanda Mayor Roy Ador, kanda Ma'am Donabel Abalo, ngan sugad man adton ira mga project in charge didto naman ha oras, bahin hiton mga proyekto nga masiring kita, Ate Sok, nga ha akon pagkita, makakapauswag hiton panginabuhi, mga pakabuhi, mga pag-uma, pag-umahan, pangisdaan, didto naman ha Donabel, ha oras, Iya. Tikang ha NGO. Oo, gad, an iya expertise kay giaram ini, as to kuan la ngani ini, community organizing. Sisiw na sisiw, ano, kan Ma'am Donabel. So, hiya ini yana iton kuan, iton, anay ha. Hiya ini yana iton in charge didto ha oras, dida hiton mga proyekto. Ano, may-ada didto mga projects nga iginapapatuman and syempre, Ala, kalawan. Ta hi Ma'am Donabel Abalo, hiya ini iton Social Worker 3, CSO Desk Officer Designate. Tapos, ada daman ha linya, ano, hi Sir Salvador Dalosa, hiya iton Municipal Agriculture Officer hiton Omas. And of course, si Mayor Roy Ador, iton aton daman makakaistorya dida. So, Ma'am Donabel, kindly, ano, paki-ano hiton Zoom. May-ada ba kita hiton Engineer RV, may-ada ba kita, ano ba ini, password? Oo, may-ada ba? Kon waray, kon diretso na iton hiya. Okay, so nakapasa na kita ngadto ha iya, han kuan. Nakapasa na kita hadton link ngadto naman ha oras. Para aton kitaon didto, Ate Soc, adto kasi yana, nagmimiriting, may-ada orientation bahin hini nga program. So, sige, kalawan ta. Magtag-ano ito nga program? Project Obra iton kon tawagan, Ate Soc. Obra? So, dida, Obra, didto ha oras, Project Obra. Unina, tatagan ta ikaw kon ano iton hiya nga mga sub-projects. Dida iton nga Project Obra, basta may-ada hiya kalubutan hiton mga panginabuhi, livelihood project, didto hit mga Ibabati rin hi Yorme magkuan hin mga acronym. So, may-ada nira didto, o, ha ilarom hiton Project Obra, may-ada nira sinisiring nga Project Kabanithan, Project Kalibaungan, Project Kahubngan, ngan hin Project Sagmaw. So, gintra-try pa yana, Ate Soc, didi naman kan Sagmaw, as in sagmaw. Sagmaw, Ate Soc, kay maaram ka, it mga sagmaw hiton mga balay, ginkukolekta hiton LGU, ginkukuan, ginhihimo nga fertilizer, and then ibabalik ha ira para gamiton nga abono. Kasingko, ipinutubong hit kabaktingan kay may pakita kuan didi. Diri, diri. Kuan, fertilizer. Oo, may-ada nira. As in, kada balay, Ate Soc, kay danay man, diri ba ginsesegregate an mga basura? Di ba dapat iton mga biodegradable, iba la naman iton hiya. Mga sagmaw, danay kinakada hit, ano in, kanal. Oo, mga sugad hiton. Iban it alimyon hit kalsada. So, an ira hiton yana ginbubuhat, Project Sagmaw, ano pa, ah? Oo. May-ada daman nira Project Kabanithan. Uy, giguupay kaya ini. Kabanithan, ini nga pag-uma naman ada. Pag-uma in, Ate Soc, aton mga tuna. Mga tuna dida nga diri gin-uuma, nagamit iton local government unit, may-ada nira gin-purchase nga heavy equipment, mga kuan iton hiya, mga ano ini, agricultural equipment, mga traktora. So, ikukultibar hiya, adi naka-package ini hini. Kay mapakiana kita hini didi. Mapakiana. Siyempre, Ate Soc, naghihimo ngani hin programa iton usa nga organisasyon, iton usa nga LGU. Ginsisiguro daman iton nira nga ma-prosper daman. So, ngatanan it nga aspeto, kukulawan. So, dida hiton kuan, dida hini, papakianhan ta kon ano. Kay dati kasi, waray man, damo man it, ungod man ini daman, Ate Soc, nga waray kuan, waray, kon aton kukulawan it aton palibot, gutiay la it. Okay, so ada na? Okay, thank you. Thank you, Engineer RV. Ada na iton aton guest. Ala, kulawan ko anay didi. Oo, kulawan ko anay didi, ano. Para daman ak maka-monitor, Radyo Pilipinas, Borongan. Didi it aton site, Ate Soc. Ada na hira? Okay, anay ha. Kabanithan, nasagmaw pa eh. Okay. So, an aton oras, may-ada na kita 29 minutos an nakalabay han alas 9 ha aga. Ngan kadtuon ta yana, hala, kon aada na ha linya hira Mayor Roy Ador hiton oras. Magandang morning. Magandang morning, Mayor Roy. Parang nagbabalik-balik ka sa among RV, diin na background. Okay, so adi, adi, adi. Sige. Okay, so waiting kita, tikang hiton Municipality of Oras. Ada na, okay. So, iton aton una dida nga makakahimangraw. Amo hi, iton aton talahuron nga mayor. Maabtik kaya ni taga Department of Education kaya daman, Ate Soc. So, ako na baga, aton ini ginkikit-an nga giaktibohi daman talaga, no, nga local chief executive dinhi naman hiton aton naman probinsya ngan giupihi ini nga mga project, Ate Soc, kay mahatag o nahatag ini yana hin mga pakabuhian hin mga organization, mga civil, ano ito ya, CSOs. CSO. Oo. Nahatag ini hiya yana. Na-amaze sa kita ira pagtaga-Project Sagmaw. Kasi ba naman, pagtaga ini nga pagtaga solid waste management, kinahanglan talaga madiskarte ini implementasyon. Diri la tubtubit nga pagpinanguliktahon hit basura. Hala, Ate Sok, pasudlon ta ngahaw. Oo, Mayor Roy Ador, magandang morning. Hala, nakukuha naton, Engineer RV. Okay, so naga-try hin na pag-adjust. Ano, actually, nakakuan na kita, naka-send na ngadto ha ira iton link, ginahihimo na la nga bisan hira na la iton kitaon, Engineer RV, diri na hi kita. Oo. Waray it mga starring. Okay. Kay kuan, ano ini? Kabanithan, ano pa, kabanithan, Ate Sok, kasi diri man duman, tapos sa adi nga kalibaungan. Kalibaungan, oo, kalibaungan, mga libaong man ini hiya, Ate Sok. Kay may-ada daman, maaram ka, may-ada kami didto mga, iton nga mga mesa hit nga mga banagan. Yeah. Ya, adto hit Oras Bay. Tapos an hadi, an igin-serve ngada han mga bisita nga nakaupod na daman kami, 3 ka kilo nga banagan nga ginluto ha, Ate Sok. Tapos naman nasiring naman hira nga iton nga kada, pira ba iton, 200 grams ba hiton, naabot hin 1,500 pesos it kilo. Oo. Didi hiton sikat nga mga restaurants. Kanang ita Okada, Chibaba, nga Oo. Imagine kanan 200 grams ata, naabot hin 1,500 pesos. Okay ka nakakatadi pa kamo dinhi ha ato, didto ayaw. Gin-culture iton yana, Ate Sok, kay maupay it hiya yana nga pag nagdadamo didto iton nga mga banagan, tapos may-ada nira talaga didto project, kay kun habaga nahatag daman ha iya yana hin mga livelihood didto iton mga organisasyon. Ano, nga hin nag-progress ini, nagkamay-ada it hin sugad, ano, nag-thrive iton hiya nga mga mesa hiton nga banagan. Dara kay, kuan, Ate Sok, napuypoy didto aton mga illegal fishing activities. Kay di ba, nagkukuan labi na kon ginagamitan hiton dynamite fishing. Oo, nga mga, ano it mga tublidsan, mga hiniluan ba nga pag, ano naton, pagtutulos hiton aton yamang dagat. So, ano to hiya, kasamang days? Kabanithan. Kabanithan. Sagmaw, kalibaungan. Oo, mga project. Oo. May-ada kahubngan. O, di ako maaram, Ate Sok, ngani. Gusto ko naman makuha it nga kuan. Iton nga project nga kahubngan. Oo, may-ada ni Ma'am Abalo, ano, iginhatag ha aton nga briefer, karo kanina, waray ko na hiya kakuani, waray ko na hiya ka, ano, hipadawla. Waray ko nakabasa, no? Kay na-busy naman kita han aton pag-connect ngadto naman ha Guiuan. Nag-o-overlapping na actually iton aton schedule. Oo, para han, maupay naman ini naman, Daisy, kay maupay nga mga terminolohiya, kay kita balitaw usahay iton aton dinhi nga yakan in haros na di kita ginhiriawat, no? Kay nakakaintindi ngahaw kita. It mga young ones, hindi na ngani, kabanithan. Oo. So, aadi hiton. Correct, correct. Hala, aadi man ini nga ira kabanithan. Iton ira kabanithan, kada bayo buatan natad gamit iton makinarya. Iton mga katunaan nga diri nagagamit, ano? Iton ba nga idle la nga mga lands. So, ha pagkayna, kasubong, kabanithan, oo. Asya ni diri ada mga lubog nga mga urumhanan, no? Diri gud, ano ini, kalubogan ngani, bisan diri hin uran na, ano ini, nauuma, kabanithan, more on, mating marapad ini, ako na siya. Dida it kuan, oo, nagkakamay-ada kami hin adjustment didi. Oo, para makasulod yung Zoom, dipit amon engineer, ano, kon makuha nga didirekta hiton on air. Oo. So, nailiw na hira Ma'am kuan. Hira Ma'am, ano, Engineer Alquin, Arvin. Anay, ano? Waray nira video? Waray niyo camera, Miss Donabel? Okay. Okay, shout out. Oo, Miss Donabel. Oo. So, kay asya man kunta iton, anay, ha? Pero magkagwapa ka magbaysay, tapos kung makita ka ini itsura niya, mga kabanhan, kalibaungan. Waray kuno niyo camera. So, asya kunta nato. Okay, break la anay, kadali. Okay, sige. Sige, sige, samtang nag-adjust ate, break anay kita. All right. Kilibaking. Terminolohiya pala. Kalulodi ngani, ah. Sagmaw la na daw siya na sagmaw. Kaba. Okay na may tak audio, era. Siya, ano, hira may waray audio, wara nira video camera. Ginpa-unmute ko na hira. Para manasulod nga audio nira. Nagkukuha pala ko niya ng camera. Kabanithan. Hello. Kalibaungan. Ano, Ma'am Donabel, may-ada kam dida Zoom. Aw. Okay. Kahugnon. May pa isa sa mga kabanitan, kalibaungan. Kahugnon. Nag-a-adjust si RB. Pwede main. Kay nga mga termino, kakalimtan na main. Kabanitan, kalibaungan, kahugnan. Okay, like sagmaw. Kalibaungan, kadaghan. Kalibaungan. Kalibaungan, kahubngan, sagmaw, kabanitan. May pa nimo isa, wara ko kalanat. Kahubngan. Kahubngan. Ano, ay, asya na nga kahubngan kanan lobster na ini nga luag banagan. Sagmaw, kabanitan, nga dinhi nga mamara, nga diri mga kalubugan nga umhanan. Ano daw may nga project, may daw pa nira project pasong. Ano daw may niya, oo. Sige, kay pinangangaro kan Ma'am Kuan. Pinangangaro. Pwede man kay mga ano, pag taga-kultura nga mga terminolohiya. Oo, oo. Yung may nira ginhihiriabat ito nga young ones. Sekirita. Mga tumigurang man lahin ito. So, di nga mag-materialize siya na buwas na lain. Oo. Pag-, kini man madadara la pa naman sa istorya. Maupay para mag-copy-paste it iba. Asya, oo. Maupay, kay imagine ka, it ira mga CSO yana, may-ada mga pakabuhi, garahin. Oo. So, fully kuan hira, supported it CSO pa naman, it procurement, it diri malangan. Asa kay gidali man kan Ma'am Donabel kay niya man it kuan. Ginsugad hit kanan gobyerno, ginsisiyam-siyaman, nga tagtuig it procurement. Ta kay siyempre, daw may koneksyon ni Dona. Oo, oo. Ngayon, kuan talaga, taas yung ano, taas an ira revenue collection it oras. Imagine, nakasulod hira dida han anit hiya. Siyempre, kay may man ira mga business activity, mataas yung revenue. Okay na? Baog na dama? Upay man eh. Hala, kuan it niyo pagbatag. Anay, ha? Hello, Ma'am Donabel. Ano, okay na? Okay, okay. Hain na, ma. Kadi gahamit link kun, oo. Anay, ihatag ko na la telepono hit amon technician. Kadi na kit nakakaintindi. Okay, ano. Yes, may-ada pa kita 20 minutos antes an alas 10. Buot sidngon, alas 9:40 na. Adi kita nagpadayon nga nagkakareunion na kasugbong nga kahanginan. Uy, may kita good news. Tikang naman na bungto han oras. Adi gintitimpla pa aton pagtaga-Zoom. An kinabag-oin nga pagkakareunion. Pag-iristorya. Para naton mahibaroan, mai-share ha at. Sana may mag-copy-paste. O, sana may tiyan ay pangungupyamos. Basta, labi na it ikaw upay hiton aton mga kapatid. Ikaw upay hiton pamakabuhi. Upay la nga mga termino, magtagasagmaw, kabanitan, kalibaungan, kahubngan. Mga young ones, di nakaka-relate, ikarangan niya ra Ate Daisy, labi ni Ate Suk. Nga nati ka senior. Balita ug chorus nga dadton lokal nga pamunuan na bungto han oras sa pamumuno ni Kuya Roy Ador. Nga na pwede adton mag-share ini nga iri kinakasa nga programa ni Ma'am Donabel Abalo. An aton ini, my friend. Sige, sige. Ay, nagadumara ini hin mga civil society organization, you name it, ma-local man, ma-international. Kadi naton ni Ate Daisy. Para kita hin istoryahan na-amaze akin, na-amuse, yes, mga Ate termino Sok. Pala. Okay, okay. Finally, Ate Sok, ano, makaka-connect na kit ngadto naman ha Thank you, RV. Munisipyo hiton bungto hiton oras, ano, para haton iri gindadasig nga mga program ha pagkayana nga nahatag hin pakabuhi, Ate Sok, ngada hiton mga parag-uma didto naman ha ira lugar, ngan aadi hira Mayor Roy Ador, ano? Naghahatag naman hin kadugangan nga kaalaman ha at, nga di na nga ginhihiriabat hit at kinalugaringon nga mga terminolohiya. Yes, yes, oo. So, hala daw yana, Ma'am Donabel, magandang morning ha iyo. I-try naton iton aton na Zoom. Ada, nag-ihaw. Yes, magandang morning, Mayor Roy. Oh, yadto, ah. Okay. So, una la anay, ano, maupay nga aga ha iyo dida, Mayor, ano, upod na iton imo dida, mga kaupod. Greetings anay ngada hiton aton viewers and listeners ha Radyo Pilipinas, Borongan. Alright. Mayor Roy, unang-una, ano, tagi kami diretso, ano, hiton briefer bahin hini nga iyo mga programa ha ilarom hiton na programa nga obra. Unang-una, unahon ta ini nga, kumusta an hiton oras ha pagkayana, hubot nga hiton krisis? Ay, hiton kuan, state of national energy emergency. Oo. Pero Mayor, parang nakaandam kamo, ha? Antes pa man ini, ano, nga magkamay-ada hin problema hin tensyon ha Middle East, nakakuan na, nakaarangkada na adto niyo mga programa para hin mga panmakabuhi, para hin produksyon hin mga produkto. Good morning, mga taga-Sabang. So, ira iton beneficiary hini, Mayor? Ay, oo, kay importante iton social preparation para, oo, sa iton direction, di ba? Okay. So, tagi kami hin a little background, Mayor, bahin hiton nga project obra, and then an ira tagsa-tagsa nga mga sub-projects. Oo, oo. Okay. Mayor, dida hini, anay. Mayor, dida hini nga Project Kabanithan, ano naman adton magigin, adton sharing term? For example, dida hiton mga produkto, oo. Yada ano, kabanithan na yon. Oh. Oo. Oh. Kasi mga organization, ano, an mga benepisyaryo hini, tama ba, Mayor? Oh, kakan-o nag-start, Mayor? Kakan-o nag-start? And iton first harvest, san-o niyo ginlalauman? Ang ganda, ha? Yep. Oo. An kadamo. Oo. So, kun habaga, ano, iton ba nga masisiguro iton pagkaon dida ha Oras? Pinaagi ni nga project kabadit han mayor. An sana damo iton magpartisipar. Okay. Okay. Hala, kaupay, Mayor, ano? So, it kuan hini, ano? Kasi dako iton production hini, damo iton iyo mga produkto. Paano niyo masisiguro nga diri masasayang, konektado kamo nga hiton magkaiba-iba nga merkado for marketing? Wow. Ano? Oo, kay syempre, ngan kanan local consumption gihapon na, Mayor, ano, hiton na mga tawo nga consumption, pero siring pa, kasi tagdamoan na ini yana, parang magiging commercial na ito niya scale. So, kaulangan talaga, no, may-ada masalo hiton mga produkto para ma-ensure iton kita, ano, hit kuan, diri masayang iton produkto, ngan ma-ensure iton kita hiton aton mga parag-uma dida, hiton aton mga asosasyon. Okay, so ang ganda, Mayor, ang ganda, ano, para to niyo project kabanithan. So, naglalaom kamo nga by July, may-ada niyo first harvest, tikang naman dida hiton, and amo naman iton hiya pag-aalinsusunuron. And the next, ano pa niyo usa nga project dida? Kalibaongan. Aha. Oh. Yeah. Oo. Hain ini hiya? Okay. So, iton first harvest hiton? 4 months. Hala, kaupay, Mayor, ano, ito akon dida nakikulawan, ano, iton nakikit-an dida. Iton pakabuhi nga naki-create hini nga iyo mga proyekto hiton local government unit. Kasi may-ada man naton, ano, may-ada naton, siyempre, mga parag-uma, may-ada nira kapasidad, pero makuri kon waray ayuda from the government. So, kaupay hiton effort, hiton panuyo hiton local government unit nga magkamay-ada hin kuan, may-ada pakabuhi, source of income iton mga tawo dida. Kay maaram kita nga damo iton unemployment, hataas iton unemployment rate, di ba? Kulang iton mga panmakabuhian. Yes. So, ha pagkayana, the more nga kaulangan ta. Yes, di naman tanan magigin job order ni LGU iton, oo. So, livelihood. Mayor Ador, ano man an counterpart han mga benepisyaryo? Okay. An ira kamangka arisgado. Gado. Oo. Okay. Hala, kaupay, Mayor, ano, kaupay nga project, ano, an pira dida iton mga benepisyaryo hini nga iyo project Kalibaongan? Oo. Oo, oo. 14,000 families? Tama ba? 12. Kaupay, kahitaas na it iyo kuan, agricultural productivity, dida ha bungto iton Oras, Mayor. Ano, nasisiguro na iton pakabuhian hiton iyo dida mga molupyo and siring mo pa, no, padayon iton pagpahiluag hini naman nga programa. And an usa naman, an usa pa nga proyekto dida. Okay. Di ba, Mayor, ano usahan pagkada nira, kuan, Cong Shin, asya niyo igin-serve nga 3 kilos nga banagan? Okay. So, iyan na, nakaka-harvest na ba iyan, Mayor? Kasi han hadi pa man iton hiya nag-start, ngani dida han iyo igini-entertain, ano hiton mga bisita, mga VIP, amo in tikang na dida hiton nga mga project, eh. So, yana, ano iton iyo kuan, market ha plano. For example, makapag-culture talaga kamo dida, no? Managko na iton hiya. Hain aton iyo mga ginta-target nga ini iton igbabaligya hiton LGU o hiton mga organisasyon, pinaagi hiton bulig hiton local government unit? Hala, kagiupay, ano, Mayor. So, ha pagkaina, pira it benepisyaryo ito na aga hini nga project nga Kalibaongan? Aw, kanan, Kahubngan, Kahubngan. Kahubngan. Kaupay, eh. So, karuyag sidngon, ano, waray na daman idle nga panahon. Ito na ato naman mga residente hiton Oras kun masusugad. Magigin busy hiton panmakabuhi. So, kun baga, Mayor, dida han kuan, dida han aton mga beneficiary, ano, dida hiton iyo mga iginpatuman yana nga mga programs, in kun habaga an puhunan la dida haton miyembro, adton kusog, tama ba? Pero an full nga support, tikang haton LGU. Yes. Ngan, Mayor, maupay nga iyo inisyatiba dinhi hiton iyo lokal nga pamunuan. Diri gad makita it nasiring nga diri maupay pagpipinanhatag hin cash assistance. Pero in ito, naiiba kasi gin-empowered talaga niyo iton iyo mga tawo nga maniguro hit pagpakabuhi, bulig iton lokal nga pamunuan nga diri la it nga sala ka panhatag, wara na, pero kon siring pa nimo, bebendisyonan hit makagarahom asin tuloy-tuloy iton pag-asenso, Yorme. Okay. Okay. Oo, yes. Kaysa nga maghinulat na la hit nga iginpipinanduhol. Kahuman, wara na. Parang it's about teaching, ano, the people how to fish. Yes. Kasi pag imo la hiya gintagan, kahuman kaunon, waray na. Pero kon an imo igtututdo, adton skill, ano, adton mga pamaagi hiton pagpakabuhi, sustainable iton magiging resulta hini. So, Mayor, syempre, ano, may-ada pa iba nga diri nakakabenepisyo hin sugad nga program, paano iton mga nag-i-interes pa nga mga Orasnon, ano, nga makatagamtam liwat, mahiapi hin sugad nga klase nga mga livelihood program tikang naman hiton local government unit? Alright. Okay. 30 minutitos na kita. 30 minutes. Okay, so, sana, Ate Daisy, kay uso naman yana it copy-paste. Okay, anyway, damo nga salamat, Mayor Royador, ano, pero dida hiton ko, dida hiton aton masunod nga mga programs hiton aton istasyon talaga paglalagidgiron ta pa, no, kasi parang it's just a sort of orientation aton nabatian ha pagkayuna, pero ang ganda hin kagiupay, Ate Sok, nga iton ba nga ini nga pagplastar hini nga mga livelihood programs, ano, mga pagkakakitaan, ano, hiton mga residente hiton Oras, before pa man nagkamay-ada hin tensyon ha Middle East, nakakuan na ini, nakaplano na hiya. So, ha pagkayana, kun ha baga, kaulangan na la nira paniguruhan, ano, kay it iba nga mga LGU magtitikang pa la, ano, para pagsiguro hiton aton supply hiton pagkaon. I think ini nga ira pitad nira Mayor Ador, in pang long term ini hiya. Iton tinutumog. Diri la nga dara la hini nga kasamukan didto ha Middle East nga paghudpay, diri na man kita maarangkada. Mamay may kasamukan didto mawara, mawara, padayon may kita pagchibaba man mo, ngan maupay hiya kasamang days, iba kasi yung feeling nga diri ka la murpyo nga gintitinagan, pero ikaw mismo, inay empowered ka ta, nga nakakadasig na mga dit im kalugaringon nga may ngay-an im kapas, magapakabuhi, umingkam, dara la hit im mga diri la, ha, dara hit im paniguro. Ngan maupay kay inaaludnongan liwat hiton ira lokal nga pamunuan. Nga asya talaga ito nagapapasimuno man talaga hin kasamang days iton, asya ngani it may naton mga LGU, hira gud iton may resources, hira iton tinutuod, ada iton ira maupay nga mga liderato. So, ano ni, maupay ngani ito na pan, ano ini, sugad hini sa Sugarana, nasunod man ta da mait ito na mga mulupyo. Ngan labi na yana, Ate Sok, nga kaulangan talaga naton magtanom. Correct. Ano, kaulangan naton magtanom, kaulangan naton magpakabuhi. Tapos, labi na pa naman na iyo, di ba, ginsabi ni Yorme, nga di man kamo hita riko dito nga mga pagtaga-graba, pagtaga-aggregates, pero riko kami kadagatan ngan hin katunaan. nga magagamit para hiton pagpakabuhi. Correct, Ate Sok. Nga hin siring pa, no, hin kagiupay talaga hin kuan, kaupay hin ginhunahunaan naton LGU. Nga iton ba nga it aton nakikita, mga tawo nga aktibo, mga tawo nga nagpapakabuhi, mga tawo nga may-ada mga pangita. Kumbaga na-go beyond na hit nga usual and conventional, traditional, nga iton mga di gad nga maraot daman nga ginpapa-job order, pero it nga mas maman hitaas pa hit nga paghatag hin oportunidad. Iton nga hira na mismo adto an, kita na mismo adton mga benepisyaryo, in gintatagan hira hin kapas hiton nga pagpakabuhi nga diri na la hira maasa kan mano gobyerno, lugod, siring pa nimo, iton oras, dako iton revenue. Kay syempre, may man hit nira pakabuhi. In, unini it ira it mga negosyo, irerehistro na it ha LGU, ha BIR, then may-ada niyo didto mga bisita, nga asya na it igindudurot hit pagkaon. Ngayon, asya na it aton kinikita, Ate Sok, nga dapat sugad kaaktibo iton mga tawo didi hiton mga komunidad. Kasi ini, nagigin aktibo iton tawo hiton komunidad. Aktibo ngani, damo ginkakabisihan. Ano it siring ni Yorme? Naiwan na it Marites. Oo, naiwan. Pero pwede naman eh, dad-on nga it Marites. Basta ila kan pag-araway. Ano, pero iton ba nga, asya it akon ginkukulawan hiya dida nga magigin aktibo ha panmakabuhi iton mga tawo. Ano, kun baga, magreresulta hin kita, and then, labot la hiton kita, ate, may-ada pagkaon dida hiton lamesa. Di ba? Yan, indirectly, madudugangan it coffers nga LGU. May kasi di man liwat hini return of investment. Di ba, sabi nim, iton oras, nag-i-improve na liwat iton ira revenue collection. Dayuday, tipakadto da mait. Ngayon, asya ini iton ira ipinangunguan ate, eh, asya na ini iton ira da man iginfa-fund dida hini nga sugad nga mga proyekto kay kalawi. Kailangan man da man magpalit hiton nga mga tractor nga ginkukuan, millions man da man hiya iton iya cost, ano. Pero siring pa, ira ginkukulawan kasi nga may-ada hiton balik. Ano, may-ada balik. Ngayon iton tawo, pag may-ara na nga may-ada trabaho, di ba? May-ada pakabuhi. So, masu-sustain na iton hiya. Mao pa kay tiya kay mas, may set nga masiring aton hin babatian. O, yadi in fertilizer nga tagayon, yadi in, ano dida. Pero may nim ihahatag ha, nga di na may coffers it LGU. Ito, ibang klase talaga ito nga. Diri na an traditional nga paghatag hin serbisyo publiko, nagkakatugma talaga it meeting of minds nira Ma'am Donna. Oo, oo, oo. Hi Ma'am Donabel, dako iton hiya, iton iya talaga gamit, ano? Dida naman hiton LGU. Ngayon, maaram ka na nga dito ni Ma'am Donabel kasi magkaklase ra ni Mayor Roy. Oo, ngayon, para naman maging home base na daman hiya. Empowered iton mga CSOs. Iya. Ngayon, diri lugi yung LGU for Ma'am Donabel, ano, para ma-employ hiya dida hiton local government unit. Kay hira iton nakadto, Ate Sok, hira iton nakadto hiton mga barangay, hira iton mga naghahatag hiton orientation, ano, iton mga social preparation, tikang hiton pag-oorganisar, pagmi-meeting, pag-organisar, nga hin social preparation, kay kailangan ba naman talaga iton social preparation? And then mo pa niya, kay diri la tubtob social preparation. May, di ba, kadamo nga mga kapagtaga capability, ano iton, activities, pero tubtob la ngada, at least ini, in, may-ada talaga ginpreprepararan. Oo, nalusad kasi hira, Ate Sok, kasi nalusad, ano, iton LGU, bisan ngani ha pagkayana nga may-ada gihapon mga limitasyon dida hiton biyahe, pero dara kay ini, dapat tagan daman nira hin special consideration, ano, kay pagkuan ini hiya, pag-mobilize ini hiton mga tawo nga may-ada pagkakitaan, ngan may-ada kaunon. Habot nga hiton diri sigurado nga panahon, epekto hiton tensyon didto ha Middle East. Labi na pa daman asya it iyo didto asset. Kari kuan niyo, di ba it nga mga pasayan dida ha syudad han Borongan, tikang dida iyo? Yes, oo. Kadamo tikang ha oras nga mga pasayan nga iginbabaligya nganhi. Tapos mamay na hit banagan, ano pa adto? Oo. Ngayon iton ate nga mga banagan, nagdamo kuno talaga iton hiya han pagpudngi, ano, haton mga illegal nga mga aktibidades. So, nakakapanbunay daman talaga dida. So, asya it yana nga ginpapadako, and then, hopefully, ano, nga magkakamay-ada hiton niya link nga di hiton merkado, hiton magkaiba-iba nga mga nagamit, mga consumer hiton, ano, o di ngani hiton ngani nga mga dagko nga mga negosyo, ano, para naman masiguro daman nga kun ano iton naproproduce dida in may-ada diretso masalo. Labot la for local consumption, syempre, Ano, may-ada da man na makuha na. Tapos income yun hiton LGU, hiton barangay, kon may igpapagawas nga pagkaon, isi-shipment ngadto dinhi, or ngadto hit mga dagko nga mga syudad, in may-ada man hit, pwede ta magin mga ordinansa for local revenue, nga may naman la a little share iton LGU and the barangay. O, kita mo na, nagkukuan iti, ah. Asi, adi hin comment tikang kan Pre-Senador, "Congratulations sa aton ngatanan." Tapos si Jennifer nakatutok hiton DYS. Sir Chudulo, watching. Tapos siya, adi da man hi Ogipa Inad, ora mismo nga serbisyo, waray bisan diin nga bungto ha Eastern Samar and makakasugad. O, pero sana, ano, sana i-replicate para masiguro iton aton pagkaon hiton aton probinsya. Uso na man it yana it benchmarking. O, iya, iya. Kasi diri man iton maraot iton pagkopya kon ini in para hiton kaupayan. Mahirap kay kopyahon ka pwede dinhi pangarisgar. Oo. Kay di, kopyahon naton iton pag-arisgar, ate. So, kasi para diri na la kita naghihinulat nga hiton mga grasya nga tikang hiton iba. Kundi iton grasya aton mapoproduce tikang mismo hiton paniguro ta, tikang hiton aton mga kamot, tikang hiton aton pag-labor. O, kon may man grasya, tikang kan mano gobyerno, sugad hin lokal nga pamunuan hit syudad han Borongan, tikang pa hiton national government, di ba ginsabi ni Sir Ador, adton nga ira ini nga ira pagtaga, tikang han ginbulig liwat han binhi, yung Project Lawa. Oo, Project Lawa an binhi han DSWD. Igintikang da man iton nira dida. Imagine, kadako hit kuan, kadako hiton. So, amot-amot hiton resources, national, lokal nga pamunuan, tapos inaaludungan pa hiton mga recipient, hiton mga benepisyaryo. Adton siring ni Sir, hago, buot sidngon, an ira guol, labor, an ira kamangka, arisgado. Oo. Imagine, ate, so, kaniya gin-mention, ano, nga ini nga ira nga Project Kabanithan, adton mga diri ginkukultibar nga tuna. Asya yana iton mga ginkukultibar para magin source hiton pagkaon, magin source hiton revenue hiton mga mulupyo dida. Tapos, maupay ko didi, an ira kahubngan. Dapat na, hura nga bendisyon na kadagatan. When you say bendisyon, gin-recognize ta ini it grasya coming from God. Iya, iton aton pagigin kuan, hi kita iton pagigin, ano pa daw la ini, mga administrator o hi kita iton mga, ano ba ini, iton gintubyanan nga pagprotehiran iton, ano, nga hinpalaguon, no? Yun. Hatag in ha aton bendisyon. Gibali ba kin kanserador, tikang pa nakadadipid ini nga mga termino nga sugain. Pero mamintit niya may-ada acronyms, ano, hiton ira mga project. Oo. Kay kuan gud hiya, educator, ano? Educator. Nadugangan pa hin an kaalaman hadton aton pagtaga dininhion nga lengguwahe nga danay na kita di ginhiarabat. Oo, so nagpapasalamat kita, no, kan Mayor Roy, ngan ha pagkayana may-ada dada man nira gin-orient para hini dada man nga mga programs. Usa na liwat iton hin grupo dida para hin implementasyon dada man hiton programa. Kay syempre, kun ha baga antes da man nga kumiwa, ano, iton mga benepisyaryo, kinahanglan na may nira mga gamon, andam hira, di ba? Para yung direksyon, oo, sa. Ano, what to expect, tikang hiton program, ano iton ira mga angay buhaton, di ba? Ngan maupay hin kay diri la tubtob social preparation, may talaga ginprepararan. Para di naman nadi-disappoint adto naton. Imagine, ate, kag haluluagi, pira ka hektarya iton ira, aw, pira adto ka kuan, pira adto ka, ano pa daw la ini, iton ngani kabubon, adton ira kamote. Bisan pa la dida hiton kanan, ano pa daw la ini, dida pa la iton utanan nga kamote tops. Oo, asya, makita na hira. Oo. Kagimamahali la hit kamote. Di ba gibug-at it hiya, bisan katikaon, dari hit kagimamahali. Yeah, ate, so, maaram kan amon pinalit han hadi kanan 100, madarudagko la hin. Madarudagko la hin, ha. Anam ginpalit, pero kay gitatam-isi, okay na la. Oo, nga klase, tapos pero gituturuki kaya, 100 pesos an sa kakuan. Natad. Labi na siguro dida ha iyo, ha Campisao nga pagkita ko fertile pa talaga ito dida to. So, waray rason iton mga taga kuan, iton mga taga Oras, ano nga diri hira yana mag-arisgar kasi iton LGU aada. Ngan aton da man ini kinikita, ano nga, iton aton damo da man iton aton ati mga farmers, pero wara la nira da man. Kulang na talaga hin support. Kulang hin support, oo, kay wara ngani danay bisan iparalit hiton kuan, hiton binhi, di ba? Problema, iparalit hiton fertilizer. So, ha pagkayan, ini, may-ada hiton. Nakukuan ini hiya. So, pwede. Kun habaga hira naman nga mga members, kun habaga may-ada nira dida proyekto, didi hiton ira kalugaringon nga backyard, pwede na hira maghimo, di ba, Ate Sok? Yes. Kay para it ira, may nira kalugaringon nga kita, may-ada kita para hiton organization. Uy, mahaba-habang usapan pa in, Ate Daisy, kay diak nagsasayop, kahugman pala nga in kabanithan anay share, an pagtaga-Sagmaw ngan kalibaunga, an wara pa ada, ano? Oo, oo. An Project Sagmaw, asya ngani nasiring ak nga may-ada pa next episode. Sige, nasiring ak kan Ma'am kuan, kan Ma'am Donabel, and they are inviting us ngani para pagkadto, ano, para kitaon ta didto iton dalagan hiton mga proyekto. Kasi iton namyo sa kinapagtaga Project Sagmaw, kuan ini iton, damo ini iton, ano ini, natutumbok, nasusolusyonan, pagtaga solid waste management, and then ginsabi nim, adton pagtaga-kalinisan pa, nga it aton mga baya, tikang kusina, it iba, ikinakadto la hit mga hubang, kanal, eto, gipagpupulsan as inputs, nga di na Oo, nga in part daman hiton segregation, hiton mga basura, para masiguro daman, ano nga, aton mga biodegradable, may-ada daman niyan hingangadtuan. Uy, Ate Sok, our time is up. Yes. Nagsobra na ngay-an kita han program. Pero ginanahan kasi kita, no, han aton guest, tikang naman ha oras, hira Mayor. Damo nga salamat, Mayor Manoroy Ador and Ma'am Donabel. Ano, para han, oo. And then, nasiring nga may-ada pa kita masunod nga episode, kasumpay naman hini para matalakay talaga hin detalye, ano, labi na kon pati unan-o iton pag-avail naman hiton nga program para ka makaapit hiton nga mga organisasyon para hiton mga interesado, Ate Sok. Para liwat iba pa nga LGU nga interesado mag-benchmark, copy-paste. Okay, okay. Lakbay aral ka, ha, oras. Oo, oo. Kaysa naman it nga ngadto pa kahirayuan. Okay, so, Ate Sok, kaman aton report, ano? So, damo nga thank you, Ate Daisy. Thank you ngada kanda Yorme Ador, Mayor, ang first name, Ray. Roy. Roy Ador. Ador. Iton nabungto han oras ngan ngada liwat kan Ma'am Donna. Mga nga sugad nga gin-pirate ni sir. Ngan sugad man an aton liwat, mga kasugbong han Bureau of Fire Protection, bisan kon bisi-bisihan, natagan gihap adto nga estasyon, gintagan hin espasyo para makapagpahat liwat kami hin impormasyon. Ngada liwat, ano, kan Oh, yadi pa, nasiring ngani hi Ugipa Inad, oras la po, may-ada mga libre nga gahi, libre nga seeds, libre nga fertilizer, suporta tikang hiton local government unit. Imagine. No, may-ada talaga, no? So, waray rason nga wara nira pagkakakitaan, wara magigin pakabuhi. Kaysa diri sugad naton hin batian nga farmer, "Ate, interesado gad ak nga fertilizer, pero kay naaruan man kami hin 600, ta kay waray ko man 600." So, wara na la hiya. Oo, di ka na mamumroblema. Ay, Ate Sok, makuri kaya iton pagdepende hiton pagkaon tikang hiton iba nga lugar. Nga asya it nakakahataas, nagigin mahal iton presyo hiton pagkaon kun tika na-i-import nimo, ano, tikang didto hiton iba nga bungto, iba nga probinsya. Labi na kay mahal yana it petroleo, it gasolina, it diesel. So, kun habaga, nakakuan talaga, nakatigo yung local government unit, ano, hin pitad, nga kun diin yana, asya it ginkikinahanglan. Habot nga hini nga kun diin it aton nasod aada hiton state of national energy emergency. Mamayma hit, ano, it emergency, pagtag-enerhiya. Always kita matsibaba. Asya ngani, mag-simple living ka, ada, may-ada talaga nim pagkaon dida. Nga hindi pa naman simple living, kay iton banagan, mahal iton. Sige. So, damo nga thank you. Aton na la ipangamaya nga bendisyonan ini magagarahom ni Lord God nga ira ginkakabisihan pagpaursa hit pagkaon, dida naman ha bungto han oras kay magin successful ngani ini, may hini liwat domino effect nga na aton it mga paghigrani nga mga LGU hit bungto hit oras ngan ngadto pa ha kahiluagan. And thank you liwat ngada kan Senior Fire Officer 1 Pistor hiton Bureau of Fire Protection. Hala, nagulat pa daman at ngahaw, ate, kay kanina busy daman kuno hira. Okay, damo it matawag hit ha ira. Sige. Damo nga thank you, Engineer RV The Juice. Ang ngaran po ito namon SM kan Tita Ruth, Ate Ruth Rivera Abunda. Uy, nag-join na live streaming nan mati ha radyo, an nan mamati liwat ha PBS receiver. Salamat. Again, ngaran po iton amon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef The Huge, ngan syempre an aton super taking engineer. Thanks much, RV. Adton successful nga pakigpagsumpayan naton via Zoom. An aton mga kasugbong didto naman ha bungto han Oras sa pangunguna ni Yorme ora mismo, Mayor Roy Ador. Ate Sukpuan, Ate Daisy, salamat. Back to you, Kuya RV. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban!